Tub Thoj wb tuaj luam kuv cov ntaub ntawv cov es yuav mus nqa ua kuv daim ID no na, tiam sis mas wb tuaj no yawg tsis nyob lawm no ces yawg tsis nyob los? Pais laij thiab. Yawg tsis nyob lawm ces tau khuam dua thiab los. No yog lub hoo hias roob nyuj na, lub hoo hias roob nyuj, cov me nyuam yaus kawm ntawv na. Muaj dab tsi no? Thaum twg mam los no? Tuaj yuav tshuaj khib rau kuv no yog. Yuav cov tshuaj khib hlau los yog txuas no los yog yuav cov tshuaj khib av mas yog. Qhov twg ho khov mas. Yog khov tej hom no khov hom no tsis tshua tawg, tab sis mas seb koj nyiam hom twg. Cov no mas tshuaj khib av xwb. Tsis yuav koj. Av zeb puab xwb. Cov no mas zeb. Cov no mas zeb, puab zeb xis mas lawv puab. Koj saib saib koj nyiam ua twg. Lub av ntawm koj mas tsis hais li. Lub no yog hom niag seb. Lub no ntshe twb tsis yog hom peb yuav yuav thiab. Tsis yog av daj yom. Ntshe lam yuav lub niag tua kua txob xwb ces. Tua kua txob los? Yuav tua kua txob xwb. Lub no mas loj yom. Loj dhau yom. Lub no mas zoo tuav qaub tawb ntoo xwb yom. Kuv tias lam muaj cov no, tab sis lub me yom. Puas muaj lwm lub laj thiab li no xwb? Kuv cov tom tsev tod yog hom no yom, tab sis lub me dua no yom. Wb mus nrhiav ua, puas muaj taj dav thiab? Wb mus nrhiav yog tsis muaj cov hom ko me no wb mam los yuav lub. Roob nyuj no tsis muaj neeg li sij hawm no na yom. Txog lub lab no na, nyob kiag ntawm ib sab xwb. Saib lub me me ko yog tias nws puas yog koj hom. Los yuav koj. Lub me me ko xwb. Tshuaj khib xwb los wb xaiv kawg thiab os. Tshuaj khib tsis zoo nkauj tuav tsis qab thiab hos. Xyov lub kom dub dub yom. Wb yuav tshuaj khib xwb los wb tseem xaiv kawg thiab los. Xaiv cuag nkaus lawv xaiv tus poj niam thiab yog. Ntshe tseem tshaj ho yog. Yuav tsum xaiv kom lub uas nws yus tuav tau kom zoo thiab no, tuav kua txob kom lwj zoo thiab yog. Xaiv kom tag nrho lawm hauv, tab sis pheej tawg pleb hauv na yog. Tawg pleb tsis zoo nkauj thiab los. Tub Thoj xaiv thoob plaws. Yog lub caij nyoog no yus mam li xaiv poj niam yuav no ntshe laj nrhiav tau poj niam yuav ho. Zoo tiag. Saib yuav tus los hlub yus xwb yog li lawv hais. Lub caij no kuj pheej yuav xaiv tus kom hlub yus ces tsis tshua muaj ces ntev ntev na. Yog. Yog. Lub ntawm koj xwb mas. Lub thib ib kiag ntawm koj xwb. Lub no yog, lub no zoo nkauj dua. Cov no tawg pleb qab tas yog. Qhov kuv xaiv mas tawg tawg pleb. Yuav lub ko xwb. Tuaj noog saib nws puas muaj tus. อยู่นี่เนาะ เขาจะเบิ่งอันใหญ่สุด อันน้อยก็ตามบ่มุ่นเด้ คือกันแหละ คือกัน อันเดียวกัน โอ้ ใหญ่เลยเนาะ Puas muaj tus me zog na? Tsis muaj los? Tsis muaj tus me, tus loj xwb li yog. Tus ho loj ib pliag tuav tawg lawm. Yog, qhov tshauv kev no mas koj tuav tas koj txhob muab ntaus tuaj hab teb ko no. Hauv toob hauv npuag mas. Cov hauv thab me teb ko. คือลูกสาวเฮา อันเฮาเว้าเนี่ย ลูกสาวเฮา ตามมันติดไล่เนาะ นี่มันพักนี่มันเตะโอ้ นั่นแหละ เตะจุดจี จุดนอน อันนี้เนี่ย อันนี้ 75 อันนี้ 75 ตัวนี้ 35 เป็นเส้นเอ็น เส้นเอ็น Ib xeem ib no tus pas no yog, tus pas no kim kawg. 6 นี่นะ Laus tas kiau kim xwb, laus tus no. Lub ko ib xeem ib na. Tus no 70, tus no 75, tus no ua, lub no 35. Ces ib xeem ib tag nrho ib khub no. Tsis muaj pob tawb, lwm hnub tau mus hauv nroog tej mus yuav pob tawb rau. Koj puas nyiam lub pob tawb no na? Hnub ntawd yom. Tab sis tom lawv cov ka las kho tsheb lawv muaj xwb. Koj puas nyiam kuv puas rau rau. Ib yam tias tej thaum koj tab laj koj yuav khoom tej, koj twb muab lub pob tawb no rau khoom. Yuav pas koj twb txuas ntxiv. Mus tsev xwb. Mus tsev os. Txiv Kais los pem school los txog tom no na. Xyov nws pheej ua dab tsi tod tas zog tias peb sim saib seb cas yog zoo siab dhau ua los voos tos los cas. Ntawd. Yog khiav tsis nraim thiab no, yog paub tias kuv tsom yog los ntawd lawm. Los. Txiv Kais, koj los pem hauv xyov los los? Los. Puas tas koj los txog tim qhov daws tid koj pheej ua nim no tib sam tib sam no koj ua tsi, koj foob los voos tid los yog ua tsi? Yog. Tsis yog na, kuv hais tias thaum koj los txog tid na koj ib sij ua no, ib sij ua no koj ua tsi lawm? Ua si xwb. Hnub no koj mus nyob pem ib hnub li puas yog? Puas pom dab tsi li? Tam sim no xyoob xeeb nyob pem as. Tshuav lawv cov me nyuam pem no, cov me nyuam tuaj ua si pem ua ces los. Yog. Txiv Kais los, los nag dhau tsis pom qab ua tsi li as. Ntshe kuv tias Tub Thoj lawv mus tim teb no, ntshe kuv raws lawv mus tim teb no thiab. Koj mus xav pais? Hnub no ntshe ua tas tau li no thiaj li yuav. Tsis zoo mus dab tsi li yom? Nws pag ntshe lawv nyob tim teb ntshe twb tsis los tsev. Txiv Lub Pag lawv, Lawv tsev neeg nyob tsis tau muaj peb hlis no a, tsis los. Lawv twb pais ua ze peb hlis no, thaum lawv cov me nyuam phav kawm ntawv ne, ntev kawg los tiag. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj peb lub zos no ces coj nej tuaj saib Tub Thoj niam lawv pub npua na. Niam hlob muab tsawg tus npua koj na? Peb niag no, peb niag ntawm no yom. Peb niag no yog ib niag me nyuam ntawd, yog ob niag laus ntawd. Tub Thoj niam na, niam no tuaj pub nws cov npua no. Kuv tsis yuav tiab sis yog kuv yuav mus, kuv tseem mus nqa kua ntxhai tom vas lawm, kua ntxhai tsis tau. Tab sis kuv tseem zov npua tsam npua dim. Nws tsis dim ib zaug los? Puas tab dim mas, nag hmo lawv tuaj kho lub nkauj npua no, lawv ib kom lawv muab cov cav tau txiav ces cov npua cia tau tshom rau av tau ces cia tawm lawm. Koj mus caum qhov twg ho rov qab los no? Nyob no ces cuab, cuab ces rov los nkag hauv. Qaib dim tag hu, neb twb tua noog no nej tsis pom thiab. Tos nco ces npua tsis tshom. Niam, yuav nqa cov tiag no mus thaiv los hauv thiab. Tag cov niag npua dim pem kaum tsev pem no. Niam hlob hais na. Tawm sab qhov kaum koj. Nej yuav qhauv txog los poob a? Kuv kim. Ib lus peb phav kij. Ib lus peb phav kij los? Nej muab tus txha ntoo ntawd dawj, tseem muab tus cav txha ntoo ko txiav tas ne, tau npua. Tam sim no ces rov qab tuaj txog kiag ntawm txiv kaim qhov chaw no na. Tiam sis yawg mus tsev yawg tsis tuaj lawm, ces yuav tsaus ntuj no ces peb rov qab tuaj nyob ntawm no ntsia li. Tub Toom no na, Tub Toom ces tuaj zaum lub rooj no ces npaj qhov yuav kov TikTok nkaus thiab. Tuaj saib ntuj na, yawg Kaim mas nws tuaj txog mas nws sawv, ho kuv mas tuaj txog kuv zaum. Sawv lab tau ntev mus yawg, kuv cig khov yawg. Tam sim no ces los nag kiag tim lub zos tim hu cas na, Los Oo no los? Los Oo na, lub tim yog lub zos cov kwv tij mab nkaus xwb na, thaum ub mas kuj muaj Hmoob thiab tiam sis mas lawv khiav los nyob roob nyuj tas ces tsuas tsis muaj Hmoob nyob tid lawm, tim qhov no los nag tam sim no tid. Phav Khaum, Phoj Xab Neeb ces lawv hu hu Phav Khaum no thiab. Cov cas nws muaj ntau npe hu. Pom Xab Neeb yeej nyob puag tid. Tab tias ntshe los nag loj loj tid xwb. Lawv hu tias roob qhib Phaj Xuam, tib lub xwb yom, los ob lub npe yom. Yam li peb lub no roob dub thiab tej nqeeb no na. Es roob nyuj ne? Roob nyuj ces tsis roob nyuj thiab kiub kab cas no ces yog li. Tab sis roob nyuj muaj ib lub xwb. Muaj tib lub roob nyuj no, yog lus Hmoob na yom. Yog. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj ntawm peb lub zos no na. Ib pliag no 30 nas this tom ntej no ces tsaus ntuj kiag na. Ces no cov phooj ywg, hnub no rov qab nyob tsev ib hnub no thiab xav tias ntshe yuav pais luam cov ntaub ntawv no tsis tau li ces ntshe yuav tau tos tag kis saib li cas. Yuav tau no kuv mas kuv lub siab kuv xav tias muab qhov no kom tau kiag sib tsis no khuam khuam siab tab sis mas cia tag kis saib tus tswv luam ntawv nws puas tuaj, nws los tsev thiab los muab ob tug ntawm ib tug mas yog ua nais khu, tus ntawd mas tus pais tua nas lawm. Pais tua nas li. Nws poj niam tias coj nws mus tua nas puag tim ua no roob Khas Nyas na. Nws poj niam tias tag kis nag kis mam los. Ho ib tug ces nws ho, koj txiv hais lus Nplog rau xwb as. Ho ib tug ces nws mus cab nyuj tsis tau los tsev li no ces cia tag kis seb nws puas tuaj qheb. Nws tsis nyob thiab ne. Nws mus cab nyuj tsis tau los. Ces ua no nej phooj ywg cov saib sawv daws, tag kis muaj li cas no mam rov qab tsom nej saib. Nyob zoo nej sawv daws na.